Lumayan rezeki nomplok. Emang nggak kemana rezeki mah, mantep. Tiap hari aja gue begini. Aduh, kalau sebenarnya ngipes-ngipes pakai duit. Lumayan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bes, gua kata medi kali lu. Hah? Gua kata medi. Buset. Belakang gua. Lu. Buset. Enak aja mau diganteng begini. Ganteng, Bel, duduk ya. Duduk. Muka gua ini kering banget, tenggorokan gua juga kering nih. Oh, Ini kucing ngomong basahin. gua ini ya. Buset dah, datang main uyup aja. Aduh, yang begini nih. Masalah. Hidup udah pahit, kopi pahit. Emang tahu ya kalau Kopi ini yang enak manis. nih. Ini ngomong apa gimana nih? Udah ngerokok dah kalau begitu mah. Udah ketahuan dari muka lu. Aduh, orang-orang buat ono mau bagi duit ono. Bagi duit di mana? Itu di depan tadi ada tukang rujak. Kayaknya si Baim Wong itu kayaknya. Kayaknya itu mah. Wah, lu kayak kenal aja Baim Wong. Seh, ada di TV. Buset. Ngapa lu kagak ngantri? Buset, mau sembako. Malu gua gini-gini gua kan namanya. Ya orang pembisnis gua mah. Pembisnis muka balak 6 begitu, pembisnis. Ya, balak 6 kan gampang dicak, jago daun 3 lah ketemu udah. Ini ngomong-ngomong ada angin apa? Hujan geledek kagak, tahu-tahu nongol. Udah 3 lebaran lu kagak nongol-nongol. Buset, kayak toy gua. Kan gua bilang tadi di depan lagi rame. Gua inget lu kemari, yang namanya kita udah lama kagak ketemu. Oh. Itu ngomong-ngomong, duit banyak apa itu? Kagak boleh buat nginget duit. Hah, gua kantongin lu dah. Hah? Lu kagak boleh buat nginget duit. Ya, lantas saja, ada duit pakai dikantongin. Atuh iya, lu datangnya kemari, pinter gak ngeliat duit, lu kemari kagak ada duit. Ngomong-ngomong, gua lapar ini. Lu lapar? Iya, bisnis gua sama lurah. Bisnis belum apa? dijawab-jawab. Itu gua yang jawab. Hah? Gua yang jawab. Saya kagak ada urusan lu mah. Ih, sombong amat. Di depan tuh ada Markona tuh enak apa itu? Makan mie enak nih, kayak gini nih. Gerecek aja menurut gua nih kayak hujan. Buset dah, kagak boleh buat nggak punya duit sih. Hah? Ayo dah, kita sana. Bisa banget lu ngebayainnya. Oh, giliran gua punya duit, inget bisa mampir. Giliran gua kagak punya duit, boro-boro nongol batang lu hidung lu aja kagak kelihatan itu. Udah sakit makin dibayain. Nah. Ayo, ke sana enak. Bareng ngobrol di sana enak tempatnya. Tapi inget nih, jangan lebih digoceng makannya. Masya Allah, pelit amat lu jadi orang. Lu tahu nggak? Kagak nih. Kalau orang pelit kuburan sempit. Ya, lu gua suruh gedein lagi tuh kuburan biar gede. Kayak volume lagu. Gedein kecilin, gedein kecilin. Ah, tahu amat lu bisa aja lu ngomong. Wil, kembaran lu itu. Mana? Tuh. Sia lu orang jadah. Anak jin ini mah. Astagfirullahaladzim. Yang bener lah. Masa jin rapi begini. Rapi. Lu kemarin bentok-bentok amat. Astagfirullahaladzim. Bakalan sialan lu. Udah yuk. Iya lu, gue ini gercek aja nih. Ini rokok cuma ya. Lu kan lagi banyak duit. Ah. Aduh, ini udah ayo ada. Mah. Ayo lu ah. Udah lama gak Buset deh lu. Nih, masih marah aja gua. Balkonah namanya nih. Bang, hei. Risik banget lu, di dalam aja. Cuma rezeki kagak lu. Ingat, jangan di depan makan. Astagfirullahaladzim. Gua ketemu istighfar mulu, ada aja lu kata. Makan belum ada. Weh, menunya weh. Nah, iya bang. Masih bang ya? Ya bang. Weh, yang paling enak apa yang biasanya orang pesen tuh? Udah, Indomie aja. Pakai gini-gini yang ngerti kagak. Lu bisa nulis. Gua cari putri enak. Udah, diem-diem aja. Bang. Ya bang, pesen bang. Agak sih dalam mulu. Tentang, tentang lu dia. Kayak pancong, weh, pancong ada pancong. Ah, udah, pakai pancong. Nanya doang kali ntar. Ya. Apa? Bubuk-bubuk. Enak Indomie ini. Nah, atau bungkus sekarang kita bayar makan, kita dibungkus kali. Kan muka tembok yang begini. Weh, barang udah dimakan, jangan ngomong dulu, yang ngoceh dulu. Ah, itu ngomong-ngomong itu tadi tuh. Yang orang mau bagi duit tadi. Kenapa itu? Itu Bang Rujak. Bang Rujak, apa yang tadi lu bilang? Iya itu. Bagi berapa? Kalau nggak salah sih 4 juta deh. Bener lu. 4 juta. Ya, kalau kagak bener berarti salah gua. Siapa yang bagi duit? Kayaknya Mbak Imong. Mbak Imong. Iya. Mbak Imong itu. Lalu bisa tahu Mbak Imong gimana itu? Hah? Mbak Imong bisa mukanya udah kayak dia udah kayak di TV-TV tuh yang jaga prank, prank. Prank. Ah. Oh, iya, yang itu ya, apa namanya? Mbak Imong yang di YouTuber itu yang kalau ngeprank jadi orang gila. Apa? Tapi emang gue pernah aja ngeliat dia itu apa namanya di YouTube itu tuh. Siapa? Ya. Masih banget. Weh, catatan ini susu nggak ada, Pak? Ada. Weh, beli bayarin minta susu lah gua aja antar metret aja lu. Di bang gua nanya. Ya gimana tadi? Kemana tadi? Kemana? Iya, jadi begini. Emang tempo hari gua pernah lihat di YouTube si Mbak Imong itu. Cuman dia kalau ngeprank kayak orang gila begitu. Lah, dia bukan, dia emang modelnya kalau bagi-bagi duit biar ketahuan sama orang. Iya. Ya kalau dia ketahuan orang gitu, Mbak Imong banyak dikerumputin kayak semut. Iya sih bener, tapi nya alamannya begitu ya, bagaimana ya? Kayaknya kalau gue lihat kan artinya baik banget begitu bagi-bagi duit sama orang. Ya kalau dia sakit dirawat, Bang Kubil. Yang namanya orang baik. Nah, ini dia. Itu aja. Kurang nggak makan. Oh, ditelan sama dia lu, lapar. Buset dah, kagak kira-kira nih orang. Orang gua kalau ketemu lu keinget aja. Weh, ini nggak ada telurnya ini, Mi. Jalur telurnya dulu. Gua kayak sakit Mi, kayak telur ini. Gua makan. Buset orang lu. Ya, gimana tuh? Lah ini sih gua kayak sarapan, makan mie kagak bertelur ini. Ilah. Mi, duit tadi banyak banget duit, emang stop emang gua bilang. Lu stop, gua kagak pakai telur gitu. Ya gila, pakai di stop lagi lu udah gratisan bukan terima. Gua kalau makan mie begini tau nggak? Nggak semut kecil banget kayaknya. Ah, dangkalan sial begini nih orang. Sial dangkalan. Ya begitulah. Ngomong di balik bola. Ah, waduh. Wah, itu udah memat mulu. Enggak, ini keju atasnya, keju apa keju? Hah? Waduh. Bang, apa susunya dipisahin di sini? Aku campur susunya di sini. Lu jangan ribut aja, makan aja udah. Gua ngomong jangan kedengerin. Bang, udah boleh dulu. Udah makan aja. Makannya belum, dapet-dapetin. Mie itu enak kuahnya. Hah? Mie enak kuahnya. Buset dah. Ya terus? Buset dah. Wah, ini saus. Oh iya, gua. Bang aja lu. Lah, makanya gua temen kalau ketemu lu ada aja gitu makan yang enak. Kayak Mbak Imong cakep nih urusannya nih. Weh, lu ngapain? Udah, lu diem-diem aja, duduk. Siapa ini? Enak-enakan duduk. Duduk. Jangan dibawa di atas. Ini bangku. Nah, duduk. Bang, Indomie bang, Indomie satu, Indomie. Aduh. Ah, lu. Makan. Weh, ini siapa ini? Udah lu diem-diem aja. Makan, minum. Minum. Buset, punya gue itu. Udah lu diem-diem aja, beli lagi. 3, minum. Bang. Ya, lain urusan cari gimana sih nih? Diem-diem tuh. Makan. Nasi ya. Bikin makan nih, jangan makan ini. Kotor ya. Udah makan ini itu. Enak. Weh, ini banyak apa ini? Apaan? Udah diem-diem aja, biar urusan gue itu mah. Ya. Makanan lu ngapain? Oh, iya, udah bungkus. Makanan gua. Din, lu bungkus. Aduh. Bang, tolong dibungkus nih, Bang. Lah, ya. Gua main kagak aja. Ini karung, ini mulut makan lagi emang ini siapa sih? Lah, Makan. Jadi kenyang kalau begitu gua. Sausnya. Nah, dah. Buset, astagfirullahaladzim. Buat begitu makanya. Iya toh. Makanya mana? Aduh. Lu diem aja, diem. Bukan gua jadi kenyang begini lu. Kagak aja lu ah. Lu siapa sih? Hah? Artis kapan begini? Lu diem aja. Lu usah dulu, Bang. Lagi ya, Bang? Lagi ya? Oh, lagi. Lagi. Bang, Bang, bentar lagi ya, Bang ya? Nih, ini. Bang, Bang. Gua lagi juyuk. Ah. Iya, tenang aja. Udah, ntar gua beliin lagi. Ah. Aduh. Bang, makanya. Aduh, mama. Bang, Bang, Bang. Jangan. Bentar, Bang. Bungkusan, Bang, tolong, Bang. Bungkus, Bang, bungkus. Ya. Udah bungkus, Bang, bungkus, Bang, bungkus, ya. Ini, Bang. Lagi lu repot amat, gua gak repot lu. Weh, lu gua gak repot ini sapi nih. Ay, buset. Ngomong kayak gini mah. Weh. Oh, gua diem-diem aja lo. Apa tuh begini? Hah, nih. Sini duit nih. Nah, nih saya kasih duit nih, tenang. Lu bawa semua nih. Lu tuh bakal bayar kalian. Nah, ini nih. Nih, tuh ya. Ya. Gua dimasukin situ. Oh ya udah, hati-hati ya di jalan ya. Aduh. Dia mau kemana itu ya? Tapi kok nggak ada kamera ya? Lah mana sih? Lu apa ngalir aja? Nggak ada, tapi kameramennya ngumpet kali ya? Ah, nungguin sambil makan dah. Barangkali ntar habis makan dia datang tuh kameramen. Biasanya sih begitu. Mana kameranya ya? Gue heran. Ada. Selera makan gue jadi hilang kini mah. Baik amat. Tunggu Til. Orang gila dikasih makan apa sih duit? Lah, orang gila. Itu si Bayung. Bayung dari mana? Dia kan tiap hari orang gila itu lewat mulu dari sini. Ah, yang bener lu. Serius, Bang Mobil. Buset dah. Weh, Nah, jadi lu maksud apa tadi tuh orang gila? Iya. Laki, Bo. Iya. Wah, Kakep nih kalau dapet tuh. yang gue lihat tadi mah kagak begitu dandanannya. Lah, bagaimana dong? Lah, kenapa orang gila? Dia bilang katanya emang Bukan. Ah, gua kagak men lu kali setel Woi. apa? Iya, itu nyirinya begitu. Taruh tiba di bawah. Buset dah, sampai 145.000. Aduh. Gimana ya? Wah, lagi kagak beres nih. Aduh. Paham Ayo lu ya kagak aja sih. Ah, ngomong-ngomong, Gua udah janji nih. Gua bilang tadi gua udah janji sama lurah. Janji sama lurah. Nah, tadi kan gua ketemu lu, gua bilang. Ah, tar dulu, tambahin dulu ini gue ini. Ditambahin gimana? Urusannya tadi udah jelas, udah jelas lu. Urusan sih jelas, cuma ini gua Kagak, gua nggak ada duit. Kalau ada duit gua nanyain Kagak dulu. Jangan sampai gua tabokin meriang dah. Ya, gua nggak percaya. Nah itu ada duit. Ah, ini buat ongkos gua. Kagak aja. Ah, udah biarin. Tuh, duit gua Ini segini duit mulu Ya ini. ilah ilah. Ya ilah. Ini jangan semuanya nih gua buat parkir nih. Ah. Wah, itu mah derita lu dah. Ah. Udah ya, makasih deh. Assalamualaikum. Salam. Suwek bener deh gua nih hari. Bukan untung malah untung gua. Ah, ampun dah gua dah. Mana banyak banget dibayar. Bang. Utang boleh apa kagak utangnya? Ya, Bang. Bang, ini begini Bang. Ya. Ini gua kurang. Ya udah, gini aja Bang, HP aja deh Bang. Bagi jaminan. Gue pikir orang gila sebab imung kali tadi. Ternyata orang gila beneran. Ah, dapet duit kagak malah buntung gue yang ada. Sial.